Karibu. Mama pasta. Yes, ashimwe. Amena. Murakomeye. Nabo bamwisomera kabibiri. Ego, tuguma dusoma Bibiliya. Murakomeye muhira. Tura. Natwe turashima. Hama mama pasta. Je bwagi kinzanye ngaha. Fise umutwaro. Urandemereye. Mama pasta umugabo wanje uramubona ke mugabo wanje? Nacha takora mu bisanzwe. Aranyambika. Mama pasta arasuma. Ateka nigira afungura. Amashuka turafise, igitanda ciza. Mugabo ndasasa. Nigira ryama. Agace genda kuryama ku ntebe. Nibindi nyene nahinzi kuvuga. Umenye ko nujya mwana atari wiwe. Yesu we. Mama pasta ndarushe ndimvira guta urugo no moka ingenda. None yobazi yuko ujya mwana atari gwiwe. Navyazi. Reka nta ngorane tuzobisengera. Mama pasta ndarushe. Shalom mama pastor. Amahoro. Yego muguwe neza. Yego. Bise niko ndarengana nishi kugenda baramukije. Oya nanje sinari kugenda ntakuramukije. Ariko ntugende hari cyo ngira ndakubwiye. Uraraba neza mu rugo iwawe ntibimeze neza. Mama pastor mu rugo iwanje. Je na madamu tubanye neza. Mbe no mwana wacu tuze kumanikisha muri Sunday school. Umugore arasasa nturyama. Arateka ntufungura. Nibindi byinshi nayenze kubarira ndagiye. Kuzisobanukira. Ushobora kugira ibintu nk'ibi, ushobora gufata ibintu byo ngaha mu nzu ukabishyira mu ikaburimbo. No, ntibyumvikana gatoga. Sheri babarira. No, Nari ndamuhaye umutwaro sinari ko yoca gutegera mu ibarabara ngo bikubwire. ahubwo ko wumva wikunda ntube rimwe kabiri uri hanze. Sinshobora kwemera ko nawe. No, sohoka genda. Solo kwanje. No. Genda kubaki. No. Ngukwa. Ivyo byose ushaka karwa. Namaki kujuza nani namashaka. Ntabyo isashimwe mama pasta umugabo aranyirukanye. Karibu. Ako mama pasta ngaguha umutwaro ugacugenda kubibwira umugabo wanje. Mama pasta urambabaje. Nakwizigira none raburambe mukiye. Nandi ndibugende kuba. Mama pasta uranyereka homba. Yesu ashimwe cyane mukobwa wanje. Amena pasta. Numvirije ibibazo wahuye navyo. Uyo ni Satani.
hanyuma mama pastor ibyo bintu yabyifashemo neza nk'umukozi w'Imana. Wihangane madame, uyo ni satani ariko ndazi neza yuko yaranesheje. Mama pastor nawe madame dufate urugendo. Ndazi neza yuko hamwe n'Imana Imana yabikora kandi murasura na mugabo wawe mahoro. Fata isakoshi yawe. Humura nta kibazo. Reka kurira nta ngorane n'imwe kabisa. Mama pasa mufashe isakoshi ndabona yuko Pasta, karibu. Amena. Mama pasta. Yes, Amena. Kiu mon bébé? Nge dusenga Imana. Ndagushimiye Mana data wa twese ubyagera mu ijuru. Turagushimiye mwami ingene wabanye natwe mu mayira twaciyemo. None Mana ukabudushikanye mu rugo rwa mwene data dushima izina ryawe. Nuko ndaguhaye umwanya wose tugiye kumara hano uturongore amajambo tuganira aba ikimaze kuri twese muri rya zina ryawe gera Yesu tubisabyemo. Amen. Hanyuma mukozi w'Imana icyari kinzanye sinobirondora ko ibyabaye byarabaye, narinzanye umufasha wawe kugira ngo musubirane. Burya satani ntiyigendera abantu b'Imana. Nkuko umuririmbye avuga, satani yamaturasi imyampi myinshi yakumuriro ariko singira ubwoba. Amena. Kuko tubambiwe ni Yesu Kristo. Amena. Ego. Hanyuma nkuko vyama biba cyane cyane kuba kozi b'Imana batandukanye, si madami gusa byashikiye bama bahura n'ivyo bibazo. Umukirisu cyangwa ari wese iyo akuzaniye ikibazo aba yahuye naco canke ari impanuro abakeneye yuko mufasha, aba ari banga ryawe hagati y'umukozi w'Imana n'uyo mukirisu akuzaniye uyo mutwaro. Amena. Hamwe n'Imana yaciye mu ijuru. Yego. Mboneho kamo ko gutera abakozi b'Imana batandukanye bama bahuye n'ivyo bibazo kwirinda cyane kuko abakozi b'Imana turimva. Amena. Turimva dukwiye kugumya ibanga. Amena. Haleluya. Amen. Ndibaza nkuko ijambo ry'Imana litubwira iki kibondo Imana kibahezagije kugira ngo muba amahoro, mube mugira urugo rw'abana b'Imana by'ukuri wo kwakira umufasha. Amena. Amen. Ndagukunda cyane uri umwana w'ishengero kandi uri umwana yumvira. Pastor, ubwo mafuta bwo kuba amavuta Imana yabashizeko nashobora kwakira madamu wanje. Haleluya. Amen. Amen. Yesu ashimwe cyane. Amena. Ndagushima Mana. Duhabukubani. Haleluya. Amena. Narakubonye Mana, narakubonye Mana, narabonye